Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Master Games ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasıl video çektiğimi ve hangi programla çektiğimi göstereceğim. Ben şöyle bir program kullanıyorum arkadaşlar. Free Citron Video Capture diye. Bunu internete yazıp torrentten ya da gezginliklerden falan indirebilirsiniz. Tam indirde de var. Böyle ilk olarak böyle açıyorsunuz programı. Bir saniye. Şu program. Bunu açıyorsunuz. Böyle bunları geçiyorsunuz. Böyle şu anda ben bununla kayıt alıyorum ama bununla. Böyle arkadaşlar açıyorsunuz bunu. Record'a tıklıyorsunuz. Böyle herhangi bir alan seçiyorsunuz. Orayı kaydediyor gördüğünüz gibi. Pause'ye tıkladığınızda videoyu durduruyor. Sonradan örneğin şimdi durdurdu. Buraya farklı örneği ne diyeyim. Şunu getirdik. Google Chrome'u getirdik. Devam ettiriyoruz. Bu aniden oraya geliyor yani. Durdurup bir şey eklememize yarıyor bu program. Bu pause. Bir de stop var arkadaşlar. Stop'a da tıkladığınızda video sona eriyor. Gördüğünüz gibi. Örneğin masa üstüne. Böyle kaydedelim. Orayı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle hazır bir biçimde böyle hazır bir biçimde. Bunu da işte nereye atıyorsanız atınız. Bilgilendirme videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.